Mersi pour gard sa randevou avek lekip SBC. Byenveni pour nou bilten an Kreol. En regar bann gran tit. Chairman Board Linyon Estate in dir zot annan plan devlop Linyon Estate dapre bezwen La Digue e fer li vin en lakonpannyen ki profitab. Komite pour redwir lapovrete in dir ki i annan en bezwen pour en definisyon standar e kler lo kisisa lapovrete dan konteks Sesel. Wit lorganizasyon in pas devan Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal ozordi pour donn plis leklersisman lo zot bidze ki pa'n ganny aprouve. Nouvel an detay aprezan. Chairman Board Linyon Estate in dir ki son plan se pour servi o maksimonm potansyel sa landrwa pour tourizm. In dir zot osi annan lentansyon fer lagrikiltir vin son aktivite prensipal. Msye Frank Hoareau i dir sa dan entervyou avek SBC. In fer resorti ki zot annan plan devlop Linyon Estate dapre bezwen La Digue e fer li vin en lakonpannyen ki profitab. Toudmenm, in rekonnet ki sa lakonpannyen i annan en det finansyel ase sibstansyel pour sirmonte parmi lezot defi. Linyon Estate La Digue i en lakonpannyen komersyal e paraetatik Leta ki ti ganny etabli plis ki 40 an pase avek lobzektif fer aktivite ekonomik, avek bi fer profi e reveni ki pou ranmase pour kontribye dan lekonomi pei. Sa estate ki etale lo 12 ektar later i anploy plis ki 80 travayer. Sa landrwa in ganny deklare konman en leritaz nasyonal. Linyon Estate i ganny dirize par en board ki ganny apwente par Prezidan Larepiblik, e se boner an Mars sa lannen ki Prezidan Danny Faure ti apwent nouvo board egzekitif pour redinamiz sa lakonpannyen. E Msye Frank Hoareau ti ganny swazir konman Chairman Board. Board in apre recruit Msye Gustave Delpech konman Sef Egzekitif Linyon Estate. In annan bokou konsern e rapor lo lafason ki sa estate ti pe ganny zere dan lepase, e nou ava rapel ki en lanket ti ganny fer par Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, lo Linyon Estate an Out lannen pase, e lenpresyon se ki sa landrwa ti pe ganny mal antretenir, ti annan move zestyon, sa lakonpannyen ti pe perdi bokou larzan e dapre zot ti annan en mal gouvernans. Me kwa ki'n ganny fer ziska ler? Mon krwar la vre travay i konmanse pour fer sir ki nou sanz en pe keksoz, lafason ki management, nou operate lo management. Tou lorganizasyon i annan challenge at some point dan zot lavi. E Linyon pa en eksepsyon. Me selman nou kler ki mannyer nou le apros Linyon. Enn bann pwen ki FPAC ti fer resorti dan zot rapor i saler ki bann travayer ti pe resevwar. E referans ti fer avek en madanm ki ti pe ganny en pti pe plis ki 5000 roupi par mwan apre plizyer lannen ki in travay avek sa lakonpannyen. Msye Hoareau i dir ki serten anomali in ganny korize, me reste bokou pour fer ankor dan sa direksyon. Wi, i annan serten aksyon ki'n ganny pran lo sa bann ka ki ou'n dir mwan. Me i reste bokou ankor pour fer. I reste bokou ankor pour met en striktir saler ki konsistan, ki fair pour tou dimoun. E mon krwar nou annan en pe louvraz pour fer dan sa direksyon ankor. Dan sa rapor ki FPAC ti prezante apre ki zot in vizit Linyon Estate, ti endike ki kantite letan ki pas bay ouswa lease avek serten operater, 99 an par egzanp, ti tro bokou, e sa kantite larzan ki ti pe ranmase ti feb e pa akseptab. Eski nouvo board i pare pour amelyor lo la? Pandan sa 2 mwan, Linyon Estate in apwent en financial controller ki ti osi enn bann rekomandasyon FPAC, ki ti en defi pour management sa biznes, me aktyelman, ki sitiasyon kont Linyon Estate? Premyerman, nou kont 2016 in fini pare e nou tre azour avek nou kont 2017. So mon panse ki nou on the right track an term nou bann kont ki nou zere. Msye Hoareau i dir ki lantrepriz ki siperviz kont piblik in fer en odit lo zot kont e ki byento i ava dan en pozisyon pour koz lo bann rezilta. Toudmenm, dan rapor FPAC, Linyon Estate ti annan en det plis ki 30 milyon roupi ki vize plito lo det avek Komisyon Reveni ki Linyon pa'n peye pandan plizyer lannen. Wi, i annan en gro det ki nou aware, me mon pa krwar sa det i updated. E kan nou'n fini fer nou tax submission, kan nou'n fini fer nou negosyasyon avek SRC, mon panse nou ava tonm lo en figir ki pli kler, ki pli relevan pour Linyon. E la, nou ava konmans fer en plan pour nou repeye. Reprezantan SPDF ti zwenn avek Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, ozordi. Sef Deta Mazor, Kolonel Michael Rosette, e Kontab Senior Paul Dupre ti'n vin devan sa komite pour donn plis detay lo en sonm 10 milyon roupi, dan en total plis ki 24 milyon roupi ki Lasanble ti'n bloke dan bidze SPDF, larzan ki ti pou al anver gratite avek konpansasyon. Letan i ti pe donn detay lo sa sonm 10 milyon, dan en total 24.7 milyon roupi ki SPDF ti'n demande e ki Lasanble ti'n bloke dan bidze 2018, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ti eksplike ki sitiasyon SPDF ti'n aprezan sanze. SPDF ti'n aprezan vin avek en nouvo sif, sa en total 42.7 milyon roupi an tou ki ti pou al anver peyman gratite e konpansasyon pour bann zofisye. Bann manm FPAC ti dir ki sa nouvo sif 42.7 milyon roupi vedir plis ki 18 milyon roupi an plis ki bidze orizinal 24.7 milyon roupi ki SPDF ti pe demande pour konpansasyon e gratite. Sey dir nou kwa ki nouvo ki kapab eksplik sa gro sonm la. Mersi. Eski nou'n souzestim kantite zonm ti annan? Oubyen eski sa bann sif ki zot in donnen par kalkilasyon ti korek? Se pour sa rezon ki nou'n ogmant par trwa kar. Letan nou ti fer prozeksyon, plizoumwen ti baze lo previzyon 2017. E nou pa ti pran kont, parey nou ti vwar, nou pa ti kalkil tou dimoun. E bann lezot fakter ki'n antre an kont, nou annan, parey ou'n dir, se sa bann sekirite eks-prezidan. I annan en pe ler, i annan sa reorganizasyon, in opte pour zot pa kontinyen avek militer, ki nou bezwen pey zot. Ti annan bann lezot travayer osi ki ti pe travay konman security guard ki nou'n fer arete an liny avek sa. E i annan bann personnel ki kontra ti fini Desanm ek Novanm lannen pase, ki vi ki bidze ti koupe apartir le 20 Desanm, nou pa ti kapab pey zot, me dan bann process, e sa larzan ti roll over pour mwan Zanvye, Fevriye ki nou ti kapab pey zot. I annan omwen sa bann ex-SVPD osi, parey nou fer sorti, ti ariv apepre 900 mil roupi pour nou pey zot. E ler nou gete osi, lannen pase, nou ti entrodwir en nouvo scheme pour ankouraz bann zenn kontinyen reste dan militer, e sa osi in afekte ler nou pran kont, vi ki sa nouvo scheme ti pran lefe apartir depi Oktob, Novanm lannen pase, ti pran lefe. Nou'n fer osi, apartir Zanvye sa lannen, promosyon pa ti ganny donnen lannen pase, ti ganny donnen sa lannen. E an prenan kont, ler ou ganny promosyon, ou saler osi i monte, bann nouvo kalkil ki pou ganny fer lo zot konpansasyon e gratite, otomatikman i pou annan en logmantasyon lo la. Sa ki'n fer ki sa sif in mont par sa kantite. Dan sa nouvo sif 42.7 milyon roupi, sa i osi kouver anviron 30 travayer ki pe al pran retret e zot konpansasyon i ariv en sonm 15.7 milyon roupi. Gratite pour bann dimoun ki pe reste, ki en sonm 21.3 milyon roupi. I osi annan 6 milyon roupi pour serten peyman pour 2017 ki pa ti ankor fer e osi serten lezot depans. 15 milyon roupi pour 30 dimoun. 500 mil roupi, 523 mil roupi pour sak dimoun ki'n retire. Sa i enkli gratite, sa i enkli konpansasyon. Konpansasyon, zis konpansasyon. Zis konpansasyon. Be i preski senk fwa, i preski senk. Sa 30 dimoun in fer 40 an. Akoz dan gouvernman, ou pe ganny apepre 6 mil roupi a 7 mil roupi par an dan gouvernman. Donn nou legzanp en pli o zofisye. Dir nou konbyen ki i sipoze gannyen at the end of, letan i retire. En kolonnel ki'n deservi 40 an servis. E son fason kalkile, se nou pran kont ki natir travay militer, son kontra i baze ki i travay 24 er 24 si nesesite, mannyer nesesite i permet. Me an se ki konsern son gratite, i pou ganny li apepre 220, apepre roughly 223 mil konman gratite, e son konpansasyon pour 40 an, i pou ariv li apepre 1.7 milyon. Konfirmen, i annan en gran dekalaz ant konpansasyon ki ganny peye dan militer avek konpansasyon ki ganny peye pour sivilyen. Si ou kapab konfirmen pour dir sa i korek, larme i ganny set fwa plis konpansasyon ki sivilyen i gannyen. Vi ki nou, dan sa bann level, nou pa ganny sa konpansasyon, nou ganny zis nou end of contract. Kekfwa nou kapab fer en exercise pour vwar si, par egzanp, en PS ti pou ganny en konpansasyon ki dan gouvernman, si in travay tou sa letan, konbyen on average i ti pou gannyen. E sa nou kapab fer en exercise pour regarde si i konparab avek gouvernman versus the defense. Zisteman, Komite FPAC in osi resevwar lezot lenstitisyon ozordi, sa i Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, Fondasyon Leritaz Sesel, ek Servis Prizon ek Fon Zanfan. Lazans Prevansyon Labi Drog Reabilitasyon ti annan trwa konponan bidze ki ti ganny bloke. Enn ti konsern bann peyman board, ki orizinalman son bidze ti 1.7 milyon roupi, ladan 940,472 roupi ti ganny bloke. Lot ti Security Wellness Centre ki son bidze orizinal ti 3,043,139 mil roupi, 1.9 milyon ladan Lasanble Nasyonal ti bloke. Lo sa de konponan, diskisyon in konmanse avek lazans pour servi sa bann larzan ki'n ganny bloke. Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon ti'n vin devan FPAC pour ki sa sonm larzan ganny debloke, pour ki zot kapab rod bann resours adisyonnel ki zot bezwen, tel ki travayer. E sa nou pe propoze ki dan sa 10.2 milyon roupi dan PSIP, 5 milyon ladan i ganny transfer Environment, vi ki plan pa ankor finalize. E la ziska Desanm, kekfwa zot pa pou bezwen tou sa 10.2 milyon. So zot kapab servi 5 milyon ladan pour recruit ouswa bann lezot resours ki zot bezwen adisyonnel. Dokter Herminie, redir nou ankor kote i krwar i annan sikse dan travay ki pe fer. Napa bokou letan ki nou egziste konman en lazans, me ler nou ti konmanse, ti annan wit dimoun lo progranm. OK, nou ti inherit en progranm avek wit dimoun, e ozordi i annan sis, senk ekek dimoun. So mon krwar sa i en sikse dan li menm. Me pour adres ou problenm methadone, mon konnen ki annan en negativite kont methadone dan pei, dan Sesel an antye, akoz i adiktiv. Me rezon ki nou donn methadone konman substitution therapy, se akoz se sa ki ganny pratike partou dan lemonn, i pli bon marse. Dezyenmman, nou lobzektif se tir sa marmay lo geto e anmenn li an kontak avek servis lasante. Fondasyon Leritaz Sesel in vin devan FPAC pour ki sa sonm 400 mil roupi ki ti ganny bloke i large pour zot fer zot bann proze kapital. Nou pe mazin premyerman sekirite misyon, e osi pour nou kapab kolekte en pe reveni. So nou pou fer en fencing misyon ki ale avek en landrwa leritaz, pa nenport ki fencing, me enn ki complement a heritage site. Servis prizon i lenstitisyon ki pli gro sonm son bidze in ganny bloke par Lasanble Nasyonal. Anviron en 40 milyon roupi. Ladan, 1.36 milyon ti ganny bloke pour liniform e 972 mil roupi ti ganny bloke pour bann tapi, kwaf zorye e lezot keksoz ki prizonnyen i servi. Lo kote uniform, tou bann latwal ki ti ganny depoze avek en serten latelye, nou'n fini anmase, i dan nou posesyon. E way forward se pour tender out avek local suppliers. De trwa in kontakte nou, mon met dan lanmen, nou annan la, a se moman, en komite procurement ki chaired by Mr Dodin. Fon Zanfan li, in annan en sonm 7 milyon roupi ki'n ganny bloke akoz ti napa en polisi kler mannyer sa larzan i ganny depanse. Bann lead oubyen bann sponsorship oubyen bann langazman ki zot pou pran avek sa sonm larzan, i pou strikteman pour zanfan. Nou fer kler ki i strikteman ki pou benefisye zanfan dan en fason direk. Swivan sa lazournen, Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, i ekspekte zwenn e baze lo zot konklizyon, zot pou fer bann rekomandasyon avek Lasanble Nasyonal pour deblok sa bann sonm ouswa ki kantite i pou debloke. Nou reste lo menm size, dan sa wit lorganizasyon ki ti aparet devan FPAC, Lenstiti Nasyonal pour Teknolozi, Lasyans ek Linovasyon e Sekreter Prensipal Biro Administrasyon kot Lofis Prezidan ti parmi. Sa i swiv en sonm larzan dan bidze sa de lenstitisyon ki ti osi ganny bloke par Lasanble Nasyonal. An tou, bidze orizinal NIST ti 480 mil roupi pour sekirite pour lannen 2018. Lasanble Nasyonal ti'n blok 240 mil roupi pour fer sir ki prosedir tender i ganny swiv par NIST. Apre ki NISTI in al tender, zot in vin ek en sonm 960 000 roupi pour 2 an. Sa i en sonm 40 000 roupi par mwan. Sef Egzekitif NISTI, Xavier Estico, i dir ki pou annan en sonm 90 000 roupi larzan reste, me zot pou bezwen servi sa larzan pour lezot depans. Lo sa 90 000, nou pe propoze va pour maintenance services, mon a donn rezondet. Nou, i annan keksoz, letan ou fer bidze, ou pa prevwar, nou dan en building ki annan son laz, e bokou keksoz pe kase. Ou konnen, alor ou bezwen, pour kontinyen operate, ou bezwen fer maintenance. Par egzanp, la nou pe realize apre ki nou'n antre, sistenm plumbing i vreman vye e i pe kas dan plafon, be pour pa flood plafon, ou bezwen. E sa i fer nou depas nou bidze ki nou'n plan. Eski ou annan en plan pour sa landrwa? Nou plan maintenance i baze lo sa ki nou kapab vwar pour dir sa lannen nou a bezwen maintenance. Me si ou annan en network anba later ki ou pa ekspekte, akoz sa building, sa bann plumbing, i annan bann sistenm plastik ki mon pa'n al dan plafon pour vwar. La ki nou annan en plonber ki pe vwar, in dir nou sa, menm, mon a dir ou, bann services, public utilities. Par egzanp, la nou pe al host en Commonwealth workshop, mon pe met presyon ki toilet i bon. Fodre nou annan en landrwa fer meeting, be nou pe anmenn dimoun etranze. Definitivman, mon war ki pour dir nou pou fer en rekomandasyon pozitiv pour ki sa sonm la i ganny unfrozen. Lo kote biro administrasyon lofis Prezidan, Sekreter Prensipal, Yviona Richardson, ki ti vin devan komite pour reponn kestyon. Komite FPAC ti'n blok 13 milyon roupi konman bidze sekirite e Madanm Yviona Richardson ti'n vin demann FPAC pour deblok 9.3 milyon roupi. Sa i pou aste en nouvo transpor pour en minis e osi an term sekirite apre bann kalkilasyon in ganny fer apre ki lalwa pour bann ansyen prezidan in ganny amande an Desanm 2017. Pour Prezidan, i pou ganny en sekirite ki sa i kot li, i static security. E pour sa, nou pran avek Departman Lapolis, zot sarz nou en sonm 25 000 roupi par mwan. Pour Vis Prezidan osi, i parey. Pour osi en pe cost maintenance, me apre osi sa veikil ki nou donn li, i pa tro bon pour kot li, son teren pa bon, alors nou pe propoz donn li sa enn. Akoz once and for all nou pa fer, eski zot pe fer en assessment pour vwar, avan aste transpor pour vwar ki kalite transpor zot aste pour ki nou pa end up ek en sitiasyon, en minis i vini, sa enn transpor pa bon pour son teren? Nou pe fer aktyelman sa legzersis, se pourkwa konmsi ler nou pou, par egzanp, nou annan en pe sa bann loto Sonata, ler nou pou write off sa bann, nou pou rod transpor ki, par egzanp, si nou pou rod en jeep, nou pou kapab donn ek nenport. Lot lenstitisyon pour vin devan FPAC ti STB, ki son bidze orizinal pour consultancy ti ganny bloke. La ki zot ti'n refer prosedir tender, zot in vini pour ki sa i debloke. Sa consultancy i annan pour fer avek zot News Bureau ki prodwi bann rapor e fourni lenformasyon lo Sesel. En servis ki FPAC ti propoze i ganny fer par en dimoun ki ganny anploye par STB a plen tan. Keksoz ki ava ede redwir kou. E demen, FPAC pou zwenn ankor sis lezot lorganizasyon e departman gouvernman. Zot pou pas an revi rapor Oditer Zeneral sa bann lorganizasyon. Sa osi pou an direk lo radyo avek televizyon, e sa bann lorganizasyon ki pou pase demen i Lotorite Por, Minister Zafer Etranzer, Komisyon Eleksyon, Lapolis, SPDF avek Minister Finans. Fodre ki i annan en definisyon standar lo kisisa lapovrete. Sa i pwen prensipal ki Komite pour Redwir Lapovrete in diskite avek Prezidan Danny Faure dan en rankont bomaten State House. I premye fwa ki sa komite i zwenn pour sa lannen, kot zot in osi prezant rapor lo dernyen letid lapovrete pour rezyon Les avek Sid Mahé. Kisisa lapovrete? Pour bokou nou, son definisyon i ler dimoun napa akse avek bann mwayen de baz tel ki manze, lasante, ledikasyon ek landrwa reste. Dapre bann standar enternasyonal, i osi annan diferan kalite form lapovrete, tel ki en dimoun ki pov, vreman pov ou a risk tonm dan lapovrete. Me diferan pei i annan diferan definisyon, depandan lo bann servis ki sa pei i ofer. Par egzanp, i annan pei kot lasante ek ledikasyon i peye, e sa ki pov i pa kapab ganny sa servis. Par kont, parey isi, akse avek lasante ek ledikasyon i gratwit. Alors, Komite pour Redwir Lapovrete isi in vwar nesesite pour annan en definisyon standar pour Sesel lo kisisa lapovrete e bann diferan staz ou kalite lapovrete isi. Sa ti diskisyon prensipal sa komite pandan en rankont avek Prezidan Danny Faure bomaten. I enportan pour nou kapab itiliz lenformasyon ki nou pe anmase dan bann distrik, akoz bann survey ki nou'n fer pour lapovrete, i bann survey ki ganny targete. So, nou'n target bann dimoun ki nou sispekte zot dan lapovrete, ganny raporte by zot DA, e par okenn sours lenformasyon ki nou'n gannyen, nou vwar ki sa bann dimoun oubyen household pe eksperyans lapovrete. E ler nou anmas sa lenformasyon, nou vwar ki zot annan serten difikilte dan serten sa ki nou apel dimansyon, akoz nou pe pran lapovrete lo en baz miltidimansyonnel, e nou vwar ki zot annan serten difikilte sa bann dimansyon, be nou napa en benchmark pour nou mezir li avek. E avek en definisyon lapovrete, nou kapab mezire si sa dimoun i vreman ekstrememan pov, si i pov, si i at risk, oubyen si sa dimoun i oke. Msye Adam i dir ki bann kriter ki pou ganny servi pour etabli sa definisyon i standar lavi, par egzanp si en dimoun i lo sibstans, leta landrwa kot en dimoun i reste, par egzanp kantite dimoun ki viv dan en lakaz, akse avek lasante, ledikasyon ek lanplwa, e osi kalite ek kantite manze ki en dimoun i kapab aste. Lot pwen dan sa rankont ti prezantasyon rezilta letid lo lapovrete pour rezyon Les ek Sid Mahé. Rezilta i pou bezwen ganny pibliye par Biro Nasyonal pour Statistik. So, nou pou bezwen atann zot pibliye akoz rezilta pe fer pour Sesel antye. Sa i zis en porsyon pour serten rezyon ki nou'n kapab devwale avek forum an se moman. Bann manm sa komite i annan 3 semenn pour soumet zot rekomandasyon avek sa komite menm lo sa size definisyon pour lapovrete. Zot dir ki sa ava ed zot fer pli byen zot travay. Konsey Minis in aprouv lamannman avek Lalwa Lazans Sekirite lo Lanmer. Sa i avek bi amelyor zesyon bann zafer maritim pei. Konsey Minis ti aprouv sa enn lamannman e plizyer lezot ankor pandan rankont ki'n fer yer. En rankont ki'n fer tou le Merkredi e ki prezide par Prezidan Danny Faure. Avan ki Ladministrasyon Sekirite lo Lanmer ti ganny etabli, bann zafer sekirite lo lanmer ti tonm anba Port and Marine Services, me an 2004, apre ki gouvernman ti deside pour separ sekirite lo lanmer avek bann servis ki ofer e fer li vin en antite dan li menm, nou ti vwar letablisman SMSA. E tou sa ki ti annan pour fer avek sekirite lo lanmer in tonm anba sa ladministrasyon ki son direkter zeneral i Kaptenn Joachim Valmont. I annan apepre 2 an ki SMSA ansanm avek gouvernman pe travay lo serten lamannman pour Lalwa Sekirite Maritim pour fer ki SMSA i sorti koman en ladministrasyon pour li vin en lotorite. Sa avek bi fer li annan plis pouvwar pour kapab aplik lalwa kot i neseser. Zisteman, dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv sa bann lamannman pour fer li vin en lotorite. Sa pou fer ki i pou annan en board e son bann manm, i pou osi annan en sef egzekitif. Koman en lotorite, SMSA i annan plis pouvwar pour pran aksyon kont bann dimoun ki komet lofans lo lanmer, tel parey bann dimoun ki servi zot jet ski dan en fason danzere e ki met lavi dimoun dan lanmer an danze, parmi lezot lofans. SMSA, li, i sa pwen fokal ki lo tou bann aktivite ki relye avek IMO, bann International Maritime Organization, li ki sa pwen fokal pour li swiv, servi e apre reste anliny ek sa bann lobligasyon enternasyonal. Apre, swivan en lodit ki IMO i vin fer isi Sesel an 2016, IMO in donn serten pwen korektif pour Sesel aplike. E sa bann pwen korektif i zisteman konsern kree en lankadreman legal pour SMSA. Akoz SMSA pa ti an norm avek standar enternasyonal. So, sanmenm sa gouvernman in deside kree sa lotorite. SMSA antan ki en lotorite, li, i pou kapab annan plis lafors pour li kapab regilariz tou sa ki annan pour fer ek lanmer, ek litilizasyon lanmer. Koman en lotorite, SMSA pou osi kapab donn license pour okenn aktivite lo lanmer. Pandan son rankont sa semenn, Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan Lalwa Leta Sivil 1991, lamannman dan lalwa pour license spesyal pour bann lakonpannyen e bann gid pour pran bann mezir lo bann fo prodwi ki antre dan pei. Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon bann stratezi ki Departman Lanplwa pou enplimante pour amelyor partisipasyon bann lazans lanplwa prive pour donn servis lanplwa. E finalman, sa semenn, Konsey Minis in aprouv definisyon lapovrete e bann endikater ki pou servi pour mezir nivo lapovrete dan pei. Nou reste lo preski menm laliny, Direkter Ladministrasyon Sekirite lo Lanmer, SMSA, in dir ki zot pe met plis lansenny pour averti dimoun lo bann landrwa ki danzere pour naze. Kaptenn Joachim Valmont in dir sa apre ki Lotorite Lavyasyon Sivil ansanm avek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in donn larzan pour fer sa bann plak. Grand Anse i en lans kot lanmer i danzere e in menm annan dimoun ki'n perdi zot lavi la. An kontan Gouverner Britanik, John Thorpe, ek son sekreter finans, Maurice Boullé, ki ti noye an 1961. Menm si laroul i paret for, sa pa pe anpes serten touris pran bendmer dan sa landrwa. Lanmenm obor la, bann travayer Alimosa Sign and Design pe met de plak pour averti dimoun ki danzere pour al naze dan sa lanmer. Sa pe ranplas enn vye ki ti la depi avan. Bann lansenny parey in ganny mete lo lezot lans Mahé, tel ki Marie-Laure, Bel Ombre, Lentandans, Takamaka, Anse Royale, La Digue avek lezot landrwa. Sa bann lansenny i en donasyon Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ki'n donn 10, Sosyete Lakrwa Rouz ki'n donn kat. Direkter Zeneral Ladministrasyon Sekirite lo Lanmer, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki apard langaz Eropeen, tel ki Angle, Franse, sa bann nouvo lansenny i osi an Sinwa. Avan sa, parey ou ti war, i ti napa sa nimero 999. E la nou met sa nimero 999, kekfwa letan dimoun i panik, pe rode kote mon pou call, kote mon pou call. Alor sa nimero kekfwa atir zot latansyon e zot a call pour lasistans an ka neseser. Nou annan osi propozisyon, si ou le, pour nou diskit avek bann lotel, bann lotel ki trouve obor lanmer, pour nou kapab tonm lo serten konsansis, pour zot osi met serten signage, anmenmtan met an plas kekfwa pran servis lifeguard pour ler zot annan bokou kliyan ki pe naze dan delo sale. Sa bann siny in ganny fer an aliminyonm pour ki zot pli rezistan ek move tan. E sa bann notis ki ekri la, i dir bann dimoun ki, parey dan bann diferan leta, mannyer la, i zot at zot own risk, zot al dan delo. Savedir zot lir sa, apre zot sot dan delo, savedir sa i depan lo bann dimoun, konpran? Michel St Ange, en zabitan Grand Anse, i dir ki'n deza sov lavi dimoun dan sa lanmer Grand Anse Mahé, detanzantan i pase pour fer sir ki napa personn ki bezwen led dan lanmer. Ou kapab met nenport ki kalite langaz, me selman i annan kliyan konmsi ler zot vin Sesel, zot kontan sa lanmer, zot kontan sa latmosfer, definitivman i pou demann zot al bennyen kou dan delo sale. Me selman mwan, parey mwan toultan, mon fer sir mon la, konmsi mon kapab get kliyan konmsi. Si parey mwan, mon kliyan pe noye, definitivman mon pe ale, mon pe al sov zot. Fot espere ki sa bann lansenny i ava anpes bann lensidan noye ki pa bon pour repitasyon Sesel konman en destinasyon touristik arive, me menm Seselwa i devret fer atansyon dan sa bann landrwa kot i annan gro laroul e kouran for. Minister responsab pour lanvironnman i kontinyen son kanpanny pour fer manm piblik konn plis lo sa nouvo sistenm oubyen skim resiklaz pour boutey kase. Sa pou pran lefe le 1 Zilyet. Sa sistenm resiklaz i enkli en taks 2 roupi lo serten boutey kase ki antre dan pei. E dimoun pou kapab rann sa bann boutey e ganny 1 roupi pour sak boutey. Premye rankont ti fer Zedi pase ek bann enportater. Malerezman, ozordi dan kad dezyenm rankont ek manm piblik, personn pa'n vin asiste sa rankont. Direkter Zesyon Salte, Frederick Kinloch, in dir ki toudmenm Departman Lanvironnman i pare pour asiste manm piblik avek okenn lenformasyon ki zot bezwen lo sa nouvo sistenm oubyen skim resiklaz. Nou pou go back to gouvernman pour met zot aware of komanter bann enportater pour zot kapab fer en desizyon final si zot pou aprouv sa new recycling scheme. Minister Lanvironnman i ankouraz bann piblik pour vin kot nou lofis Minister Lanvironnman si zot annan okenn kestyon konsernan sa nouvo sistenm resiklaz pour boutey an ver. E nou en pe dezapwente akoz nou ti'n nou ti'n pare pour eksplike ki mannyer tou keksoz pou pase pour resiklaz boutey an ver. Nou ti'n pare pour reponn tou zot kestyon, si zot annan okenn kestyon. Mersi pour latansyon, ziska laprosenn fwa. Bonswar.